didakwa Aji ka dicangkok, ah. Iyo. Pia basuo tangan. Nah, ma nan basuo tangan? Nyo lah ampek turun dari rumah, suak si Rosis tu lah. Si Rosis ko mandi. Nah, rohani kalau Rosis mau juga, ya. Iyo, iyo. Ini sebuah dengan sah Rosis. Iyo. Mandi, kita sunai-sunai, kalau masih buku, semacam. Kemudian, wak lakukan solat dua rakaat. Ya. Ya. Jadi, solat tu lakukan di rumah atau beko mangilo atau lakukan di musajik kalau dilopeh di musajik. Ya, ya, ya. Nah, namonyo solat itu adalah solat sunat safar. Ya. Ngarti, Mak, ya? Baik. Jadi, buliah di rumah, ya, ataupun dilopeh di musajik, beko kito ulang di musajik. Ya, ya, ya. Ah, ya. Solat sunat safar. Nah, yang kaduo, sabalum wak turun dari rumah tu lah ka biaso ka manyorah Allah, ya. Iyo, kito manyorah bulek-bulek leh. Iyo. Barek manyorah bulek-bulek, nagori jauah tu. Iyo, iyo. Bahaso tak lobeh tu. Iyo. Iyo. Apolagi udaro. Tak tantu dek kito baa kondisi di situ. Iyo. Makonyo manyorah awak bulek-bulek kenyo. Iyo. Baru bulek-bulek kenyo sudah, Pak, sumbayang, baru lah angkek tangan. Iyo, iyo. Anyo lah. Allahumma ilaika tawajjahtu, wa bika qasamtu, wa ilaika tawakkaltu. Allahumma zawwijni taqwa, waghfir li dzambi. Cubo sarapnyo. Iyo, iyo, iyo. Ana baso awaknyo. Oh, tolonglah. Lihat kecek deh. Iyo, iyo. Ambo sorahkan diri ambo bulek-bulek kapado Engkau, ya Allah. Iyo. Kapado Engkau ambo adokan wajah ambo. Dan kapado Engkau ambo bakorban. Ya, ya, sorahan diri bulek-bulek, ya, wajah dinyo urang tujuah. Dan kapado Engkau ambo bartawakal. Ya, awak lah manyorah, ini batua-batua wajah dinyo, ini jaleh ambo bartawakal. Ya, lah sudah, lah bulek-bulek tu, sudah itu, ya Allah. Ampunilah doso ambo, ya Allah. Mungkin Kau tak akan manarimo ambo kalau ambo bunuah. Kini ambo mohon kapado Kau ampun. Lah banyak doso, lah banyak kesalahan. Kau suruah labiah bak tatagah dek ambo, Kau tagah labiah tasuruah dek ambo, ambo mohon Kau ampuni ambo. Ya, dan bokalai diri ambo. Wah, tu nyo awak sudah sumbayang deh. Iyo. Ah, lah sudah sumbayang deh. Tu awak turun rumah leh. Nah, kalau turun rumah kan yo bebas baju harus ini. Iyo. Seindah-indahnya bismillahirrahmanirrahim. Tu awak baco deh. Iyo, iyo. Langkahkan kaki kanan. Iyo, iyo. Nah, awak tambah doa. Bismillahi tawakkaltu alallahi. La haula wala quwwata illa billah. Bajalan wak leh. Ya. Nah, dek apak tuo, kok nan mudo tantu pasampaian. Kalau awak naiak kandaraan tu kan manyorah juo ka Allah. Iya, iya, iya. Ya, jadi apak lah tuo, mungkin kok nambah doanyo kami dah sampaian. Naiak onda, naiak oto, wak tu tetap doa baco doa. Ya. Karano jalan lah, jalan sejauh ko adang, Ya, ya. Keselamatan tangan Allah. Kadang-kadang ambo butuh guna jo, kiro tagicik bawo. Ya. Kito oleh, kito nak ready, kito mudah. Ah, awak baco doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa mursaha. Inna rabbi ghafurur rahim. Ah, alhamdulillah. Itu dari Imam Azam, ya? Iya, iya. Alah, lah, jalan kita. Bajalanlah kito beko, umpamonyo ka Tanjuang Pati, iya, kumpul samo-samo. Kemudian ado di Bang Pesro di sini, di Tanjuang Pati, itu kan di oto. Ya. Ya, ni oto, Wak. Bilang lo baco doa ni oto cukup banyak. Ya. Ya, ya. Ni oto banyak. Nah, tibo di Padang, di Padang tu, Wak, samalam. Iya, iya, iya. Nah, Wak situ samalam. Nah, tagantuang beko jam bara Wak tibo, jam bara pesawat barangkek. Bisa sajo Wak tibo siang, Wak, beko malam nyo barangkek.